Kan phone kha nai. Ka na ka chai chai na chu. Ni la la. Koiham khat jong chi le mo, lu apa na. Daniel che chu. An chai pha. Chu. Ya, le, sum ha chi yin tin. Pastor Manglen, hat patna de tao le man pi le, han ti. Ti ve. Ngailutna le hepina a ding, hingjing ka Pathen. Ka lennau leiset hi Pakai. Keiho lunggot bang ahilouvin, nangma lunggot bang ahitah jeh in. Keiho in, kagel phat le kangaito phat le, thil ahi. Adeh a, kasanu. Ahin dalha insung mite toh Pakai. Anom e ahai e tia kimuto hitalouva. Nangman chondan neipeh dungjuiuva. Pakai khankho nunkho hin tho thei ding ahi lai muna. Nupate ho ahiuvin, keiho insung mite kahiuvin. Pakai, lungdong le lunggim pum hijongle nangma in phat lemchang neipeh uva, neikimuto sah jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Pakai, mihem hin dola nangman chondan neipeh ho jo khamkham a, hin gong gal a hin jui ding kahi jeh uvin. Kalah uva nangma hung jao dingin nangma kahin kou uvin ahi. Mihem le mihem, kakihou teng ule Pakai. Lei le kam kipetu bangin seikhel seikha jong um thei jeh ahi. Hiche ho umlouva. Kingailu tah le Pakai. Kihepi to tah a. Kamalampiu. Kajot jing theina diuva. Tunia kabol diu katoh diu ho jouse uva hin nangma hung jaovin. Nupate jong Pakai. Nangma in ngaito them theina lunggelna. Nangma napeh na bana tuni jong napeh a. Keiho jong Pakai. Gel them theina, het them theina, ngaito them theina neipeh diu nakoma katao uvin ahi. Mihem kahi jeh uvin, nupate ahiloule pi le pu ang kalut teng le, kapu kapate ho. Jubel toh nalut bang uvin tunin jong Pakai, chabel kahin kidoh uvin. Hiche chatui kadon ding ho jouse jong keiho a dinga, sungdamna, ahi a, kalunghem kapullouna uva kona, Pakai oldamna ahung hithei a. Chuteng le khankho nunkho, suhbulhitna ahung hitheina dingin kadon diu chatui te ho. Neisuhtheng peh uva phatthei hin boh ding nakoma katao uvin. Khamkham tin kahung vaikun un. Chudungjuiya, kivailhahna jong imacha umpon hijongle. Anjo in tehse pu, keiho nei le. Houboi in, kei le damchai a, thi theng a damna le. Houboi training chai lang le. Nakin kha jong kakigong uvin hinla, tabang ahitah jeh chun. Iba ilo dem. Tuchung hin hung vaikon tauva ahile. Kin le dong bol ding nakisah tauva ahile. Bol ban, kin hel them neocha cha kadei in. Chujeh chun insung miten, nupaten, gelsetna jong neisanpeh uvin lang, akibol jouse hi neipompi diuvin. Nang sung uva kahung tauvin ahi. Lun. Thil le bol. Kan ko di sa. Cha chun hung umdoh tadi vo. Sum le pai, hom le tal le, tilou in, ai kham kham in, nahon, kan doh le ni sanpi diu chu, ko dam kan tin. 30 hi in, chule, khiba, chule bel chu hiche tan, chu hi chai doh ta diu tin. Ahivang hun phat u kaman lou lou in hin hung lou kati. Insung mite hon jong, pun hap sa jong le. Thi thi mina le kisim di bun. Apu tanin, Jessipu, iu na, mal api in tin. Api tan chun, khat ala thei ding alom, in mai langa. Mal api in tin. Chuchu ama hung lou hian a. Hello le. Ama hung lou hian. Palen lou pi. Palen. Tun ma sa. Reverend Ong Thon le Jinu. Abana apa Jang. Lin ko ba pak. Anu. Pa mama sa kana. Epa, apa Lin. Kun tubul. Tubul pa tu solo. Anu ngom lo. Anu. Insung mi langa kona, ahin malam, la ni ko la nau, o houlim nu mai le, houlim nu, na hu te. Dam sunga tu ding hai ka dei lou, ma dei lou, dei lou, dei lou. Pathen i tosah ho ka ngai ding le. Ai pi chu pai sei ta ding ho. Pi ho. Na ho ai. Na dei sa sa na so. Um ding ding. Ka chate. Ji he te. Umpi ding ahin pui uva hi. Ahin pui po po chu. Mo a jong min mo, na mo nu ati jong le, ka thim a hi, na ahi. Ajeh chu. Chanu neilou kahi, ka chate neo la hi. Khat na ni hin. Mouse nu le Mouse pa. Chanu khat beh va ding kibol lhon ati ji ken ka sei. Ka chanu te, ka chapa te, ji anei phat le, ka chanu hi ding ahi e. Mi semsa, mi vahlesa, Pathen eipeh ding ahi e, eilungset ding. Keini sunga, kei thisan a peng tabang, eilungset ding, Pathen eipeh ding, kati ahi. Hiche dungjui chun tuni chan gei hin. A u nu ahin. Thi thim deh deh hi. A nu a pa hi. I thim pen nu hi. Ei ta, hoi hoi hi kan tu le. Ama hi dinga jong kiging chal u ahi. Ei lunggel a chu. Ka in neipi jo hin ti le ei dalha de. Ti ahi. Ngai pu lai. Sei thei ahi pu, ja ta lou chu, ati sa nu chu, ha sa chu, anu len le, ani le, agam hi, amu a chang hi, insunga, akei jong hi la asthma kai jeh hin, agi doh thei lou kai jeh hin. Hitia chu ka mu pen hin, anu len le, ka kipah tah tah khat chu. Adammo, mihem kiti chu, ilai chat kol le hin, tahsan kan thei, kitoh jeh hin. Ka u te ni ho in. I lhai ho chu ka ngaito a le, amo, apom a mo ahi, ka u te pasal thum ho in. Lungkhat in na chanu. Kipah tah in. Imacha in. Suboi lou ben ahi bu chan a le, Pathen ka thangvah in. Ama chu ka itmo na ahi poi. Pathen in, ila ti he lang hin. Ken kisotpi pen a ka nei jeh a jong chu Pathen in. Kei jong hi. Hi ka dem ti jong hi. Keima lunggel in. Akilang. Ahi chu ti chu ka jong le. Kuna chi ve. Te ho. Ka pu na na thu chu. Tun jong. Jo sang le. Ka be pan jong. Ka insung mite jong. Hung ding dan ipi ti dem ti ho chu sei na din tin. Ken ka sei nom pen chu ka da bai pu e. Min mo mo nu ati ahi kei nu lo. Chanu nei a ka nei. Ahi in. Chanu li ka nei de ahi in. Ka jun ka et sop ding. Ka lungkham poi ti hi. Ka pang be le. Pathen in. Ka he, ka chunga thil lhung ho hi. Ahi pi chu ta jong le Pathen phatsah he ta. Ka pom jeng ahi in. Thil thil pa jong ka phone jeng kei hin. Seima bang chun kei hung hi. Thu mo sei sei thei lou ahi chu. Thu hi ka sei a ka houlim a sotna le hin. Ka hi boi bei ji. Boi ji kai ji hin. Tu langa bang ka ni damdoh hin. Covid jou ti lai deh deh chu. Pao jong pao thei lou. A me a ni um ka hi. Ka hi pi jong le. Thi le. Ima lampi hung dong ho jong. Tu sa le ho jong, pha jong in Pathen in insung, va dang ho insunga jong, kei insunga jong, i cha i nao va. Hitabang ho hi, Pathen henga. Nungthun da hen ti jo ahi, Pathen henga ka tao se sa. Sa, sa, sa. So hi, be pa in. Natoh kun sim lang, ana minam, Jesu min tin tuin, be pa khodam la, te, te. Chungyang. Sele. Banga. Banga. jel e. Hoi sel e. Kipa um, taman hung houlim sao ta di leng. Houboi hi, hon kibol in, tun la le hin Delhi lhung ding. Delhi a pat a chu Aizawl an bol ding. Aizawl a pat a Lamka hi. Jing nilhah jan kim don nei den. Ti phat nan bang hi phat chu ka het thei pon. Hung dung bep ding nalai in. Hichun apoimo le hahsa le ei le boi lheh jong leu chun, Houboi jong hung lhung le ipi kiti ding, ilungkham thou ahi. Hichun lhamon thei a, lhamon lou, houpi thei, taopi thei, taopi diu jong chu kan tipna le kan hetsahna man tin. Hichan chu keiho langa kona phat dan tin tun. Thi thi me le, jing nilhah le. Tu Houboi hi jan kim langa hung lhun kha le, pung 7 pung 8 lang khat le, thi thi mi ka podoh ding kiti ahin. Tu hi mi podoh le, khosunga e u ja tam ding ahi jeh chun, moka um lai, ti thei le ding a chu nunga kivenna, kipuina ahin. Hichu, themkhat hilchetna kahin bol in ti, tun, bol lang a bia pau in pha, an ti doh e. Kipa um e ti mai u tin. Leiset hi chamkim louna gam ahi. Chule, kholjinna gam ahi kit in. Hijong le, khat khat a, ita hiche soh kei diu. Koimacha kidalha, kium ding lou ding. Hia chu tuna hi thei, kai chan thei. Insunga dinga, ache masa a. Phat khat teng le, anu apa u naote ho, chule, atenu atepa, aji, chate ho, ana lamto ding ahi. Ana che masa ahitai, tia hi. Lungmon a nei ding. Kahin sei nom in ahi. Chule, tunin, kipa um in, tute hon, custom nan tho hi, thupi kasa. Mi loi khat hile, tabang hi abol lou ding. Ahi a, tunin nahon. Khulanga nahin poh ding cheng u, tunin so nahin bol ta. Nan khum ding u tunin nahin poh. Chule, hiche hi, mipuipa khanglai le dah a chu na. Hiche hi, dah. Hi to khup to kiti ahi. Tuna chu, akhup to ding pa chu ahile. Akikhen ta chu na, aumdan a chu. Akikhup to ding pa chu kikhen a, hiche pa hi kikoi kiti hi. Angkon a ihet diu ahi. Chukit le. Hi jong hi to kiti ahi. Hiche hi to jong chu, amahon akinungkhen ding pau chu akhen den uva, eihon ikipoh ding pau hi inpe diu ahi. Ihet. Hi na. Kahin sei. Le tunia hi, Dangka 30,000. Hiche na, nang chunga chu ijat ijat sum. 20. Ha? 20. 20 na. Nang chunga 20 ahin, chule tu chunga 30 ahin, 50 ahin na. Keiho chu, nangma nagel uvin lang, ipi hijongle. Tuna, itobanga, tute ho. Kagel in ahile. Amahon, jana neitah in. Thil ahin bol in ahi. Tute ho jouse chunga. Kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Koi jousen hiche abol poi, tah kasei. Hitobang kijana, kingailutna, kingailut vetsahna ahi ti. Tuni jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hichun, tun. Hitobanga, adon, apan jong ahin sei. Ama, Loipu ahung lhun teng le, suti ahin mu le. Hiche tuni hiche kin ding pa hi kibol hen, ti hi amaho akigon nau. Achule, anu le apa jong, in langa, anu te, apa te ho akigon nau jong chu. Ahung lhun ahi, in langa khu. Ate kei cha, um khat, hoi do ma hi. Bolpeh ding ti hi amaho. Nasatah a kiseng sah u. Ahinla, hiche ho jouse chu afail tai. Ti hi jong le. Pathen program ahi jeh in. Pathen thangvah in um mai ta. Tuni in, hiche hi. Pute hon, akikou a. Amahon, na kasei banga, hitu khup to, an khum tauve. Chule, Menpi lamkai jong hi, an pi tan ta chu. Na, Menpi lamkai ti mai ta ta. Ya chu ipi hi le. Chu ho. Ti kei cha le kila ding hin tin. Chule, jou lang tin jong le. Pute hon jong. Seinom, bolnom, ipi jongle, anei ahile, ajou le, ki-ol het tu kit tin na. Chu tin, kakipah e, katahbeh sei ding, ja kasei bang. Koi jousen hitobang, abol khapon. Ahinla, nahon nabol teu hi kavet. Kachanu hi, nangailu mong mong ve. Kamu jal in, pute ho jouse chunga. Nachung uva pute ho jouse thasei ding. Kipana sei jou lou kaphongin, naho jal Pathen kahin thangvah kit e. Ti jongle. Tunia hi, ai lo ding. Pathen program ahi lai tai. Eiho program hile, isei bang uva chu. Boipu ahung lhun teng le, ulanga program thupi tah ibol ding u chu tunia hi. Iman u ahi tai. Ti hi Pathen program ahi mai e, ti hi ilungmon uva, ikilhamon mai ding ahitan. Hijeh chun pute ho jong, Pathen phattheiboh hung chang uvin lang. Amavang, hitobang in tunin kachanu uvin, eidalhau hen lang, nakom uva um tahih jong. Ikingailutna uva hi, kisumil pou te, ti chu. Tute ho koma ngailut tina kahin kit e. Chun, ti, tuna, ken jong chomcha kasei nom chu chan in tin, adang apali na hi, apate ho, adang dang ho, kasei nom amai na kasei, ken kasei nom chu chan tan te kakipah e. Ka om, tuni, keiho jong. Aja, kei sepon asei banga. Boipu ahung lhun teng le khulanga kin ipi jong bol ding kati ho jouse. Lunggon bang, lungngaito bang talou. Hijeh chun tunia hi ipi jong le. Ama lhahna, ama lhahna a dinga hi bol khat kahin lah uva, ti chu ipi jong le. Hoichingthem hi kalha tauve ti hi neihetpi ding uva. Kamu tauve. Jou teng le tute hon. Ipi jong bol thei thei bol in. Tucha keiho kakalson lou nau chu, Hoichingthem hi. Alhadoh a kahi tauve. Chu kahin phon nom ahi. Sin nom chan kahi tauve. Vangphatna hitobang kihoulim thei ding le, chukit le thusei thei ding le, lasa thei ding a i um nalai jeh uvin i Pau Pathen masan thangvahna kahin pen. Injo le nangho, tute ho jong, nin kithopi diu keiho hin, imacha kahepouvin. Sa ima ibol diu hin tin, chukit le bepan, houbunga bel kom thei um am, jah theipi um am, ti chu, min seipeh uvin lang. Chu chu ikom lele uva, ijah lele uva, kin le dong ho hi, ichai diuvin, kahung taovin ahi. Keiho kin, tu kachaina dingin, Palun, nangin, phat kum khat na hin nei in lang hiu. Pathen henga taona neo te. Loupina le jangaina dimset ka Pa Pathen. Nei lungsetna kidang tah nei chan un. Hepa, athi masang kong nei tam tah nunga. Pi le pu hina dol in kihoulimna kan nei un hin chai thei dinga hin phat phat nei pi na chung uva nangin ka tao uva ahi. Lo, Nazareth Jesu Christa min a ka pon e. Jou le chun, jou le chun hilai mun mama di ham. Chuti le touna hoi. Kim na ta. To le le sang. Pante, mi ni nuisat inte. Na gei gei na na tong na tong. Chung ngai di. Thei in ane, alung in ane. Mihem simsen lou, alung kim lou. Te ho jouse lah a Pathen in akholjinna, ibonchauva leiset a in, ikholjinna ichai teng ule, eiho jouse jong tunia inao, ichanu, ichingthem banga eiho nikhat teng le eiho iche thotho diu ahi. Da kei jong le iche diu. Ahin tunin ama che masa in ana pang tan, hiche chungchon a tunin insung mite ho nahiuvin, chule pute ahin, pute ho ahiuvin. Ngailutna neitah a hitobang phat keiho, ama kin loupi tah ibol thei jal uvin, hitobang kin loupi tah ho, tucha nupa pi le pu kihetna a kin loupi tah te ho program nei thei dinga damna eipeh uva, ihou ibeh u ve, chung Pathen thangvahna man. Kakipah e, hichun upi te jong le. Ngailutna a eikan khom uva, tahsa lam hinkho a tu le cha eisem u hing jing ka Pathen u. Tuni in Pakai, jingkah lam in khatvei pute a kon in kana tou khom uvin, nilhah lam in nupate pute a kon in kin gon tou khom kit uvin, tou khom thei le sei khom thei a Pakai, nei koi tah jal uvin kakipah uvin. Hallelujah tin namin theng loupi kathangvah jo uvin ahi. Kasei kasah ding ho hi Pakai, leiset hin lai dam sunga dinga vang chu thil nom ahipoi, thil hahsa ahi. Hijongle Pakai, ache tasa chu keiho in kasuhing kit thei pouvin, hijeh chun aphat phatna a kahung kilamkai diu ahijeh in, adeh in pute ho in hitobanga lunggel ngaitona ahin nei uva, tute ho ahin kou khom uva, hitobang kin gon ahin neina chung uva hin kakipah uvin namin kathangvah in ahi. Hiche phat chomcha kahung kimanchahna diuva adeh a pute lama kona Pakai, asei asah ding ho jong Pakai, tute a dinga mitlhi lon ni, amaho dinga mitlhi lon ni, kani hijongle Pakai, thunom thupha a kakichai uva, Pakai naloupina hi kamudoh cheh theina diuvin nangma kalah uva hung jao dingin nangma kahin tem uvin ahi. Tam in tam. Chan hom ta vo. Chan hom in lang charon to chule. Tu chunga hi kipa um tan. Tute hon jong tuni in pute koma, ipu ipa custom a chonna ngei dola na an tong. Hiche in jong tute hon, na pute hon na ngailu ti kamu jal uvin, tute hon jouse chunga kipana sei jou lou kan phongin, nangho jal a Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun ipu ipa khanga pansa i custom neite hi tuni in tute hon jingvai lamin custom, ipu ipa custom dungjuiyin custom lhingset in nahin bol uvin, keiho jong kakipah uvin, Pathen kahin thangvah uvin ahi. Hijeh chun tunin keihon jong ipu ipa custom a ichepiu, hoi hen lang, hoi hih hen lang, hijongle hiche custom chu katho nom jeh uva chomcha toukhom te kahin tiu ahi. Hijeh chun ajou teng le nangho langa ijat jat a nahon, mi thum thum a. Hiche ding chu saba hihen lang, touna hijongle, cha hijongle, pon tup san, ani kikoi uvin lang, phat chu hung sot be lou ding ahi. Hijeh chun keihon ipu ipa custom a tunia kaseidoh nom u, kapehdoh nom u themcha aum jeh a chu, hiche chu tunin keihon jong hin bol ing katin. Ipu ipa custom a chu ahile, numei khat aji nei ahile, longkai ahin, nam ahin, tucha ahin, kongvo ahin, chule sahap puna ahin, belken ahin, hite ho, keihon tunia ahin, Vaichim them le a insung mite ho ngailutna jal a, ipu ipa custom a chu pehdoh doh chu kahin pehdoh ding ahiuvin tun, tute ho le pa ho, hilanga hin luidoh uvin lang na. Chuche hilanga hin luidoh uvin chu mitin kimu le phante. Tuna keihon ipu ipa custom a kahin tho nom u chu hiche hi ahin. Khatna. Longkai. Longkai khat ahin. Chule nam khat ahin. Kongvo ahin. Tucha ahin. Sahkhuna, Thangnang khat ahi. Chule Belken khat ahi. Chule tunin anu in, Hoichingthem nun, achan nun, ponbel khat kenpi. Hiche chu, hicheng hi kan kenpi. Hiche chu, hoinam, hoihinam, tabang am, kimnam, kimhi am, belpa hin kivet u, masa in. Bel hi khak 10 ka hol u ahin, khak 10 pa hi khat um in. Ama dem chep chu, dem hoi hi nei le. Ya chu khak 8 khat an la. Hiche khak 8 hi ken ka te le khak 10 ding. Khak 9 ka ti. Hiche chu khak 10 ana la de, khak 9 ana la. Hin tin. Hicheng chu tuni a hi, Hoichingthem kan kenpi ahi tauve. Hichu hin tin. Chule, ipu ipa custom a hi, tuni a hi, tute hon jong custom lhingset a ahin tho tah jeh uvin, keihon jong man le mol hi kahin gel uvin. Manpi lamkai amasa a hi dangka 30,000, 20,000 nan khum uvin kiti ne ni na. Abanin tuni in dangka 30,000 ahin, 50,000 ahi. Hiche ba chun dangka 30,000 hi manpi lamkai in kasim tauve na. Khipi chang khat nan khai kit uvin na. Hiche khipi chang khat chu amei khei in kasimpi kit uvin. Selgol khat ahi te na. Di na. Achule, ipu ipa ngaina in, ipu ten sel khat hi damsel ati bang. Kisuhmil louna ding, kihet jingna ding, kikhaokhina ti khat hi ipu ipan ana nei uve. Hiche a ding chun keihon jong sel khat damsel a dingin kahin khenpi uvin. Achuti le, Hoichingthem nu man hi apu, a upa kadoh le sel get ahi ati. Hiche sel get lah a chun thum a chedoh ahile, jou nga aum in na. Di na ma. Jou nga aum in, jou nga lah a chun dangka 20,000 nan khum pau chu. Hiche chu selgol in dangka 4,000 in. Selgol khat hi dangka 4,000 in kahin kaipeh tauvin ahi. Ti hi tunia nahon jong nakichin ding uva kahin dei ahi. Hijeh chun tunia kahin hetsah nom u chu hichan chu ahi. Hiche damsel kiti chu ahile, alangkhat in Hoichingthem in chapa anei lou hile, hijong chu amai thei ahitai. Ahin Pathen lungset in, Pathen in laigil ga pasal ni ahin nei in ahile, onsat ham. Onsat le Leon. Leon, Leon. Ina ti mo pa ya? Leon na. Onsat le Leon hi Pathen lungset in laigil ga anusia in ahile, hiche a chu kichin lou akhoh tai. Mangmo. Hijeh chu tun kisumang hen lang hile, nangho jong najah u chan tin ni hung kom lou diu ta chu. Aum dan a chu. Ahile, amani jal a chu, hiche kikhaokhina pa chu, damsel kiti a, hiche chu. Khonung teng atu son hi jong. Hiche damsel pa chu, aphat vang kahe poi. Ahin tulai in mi loi khat in, ipi em bol kit a. Ajinu hi, Achan athi ahile. Hiche damsel kari kara jong asei pouvin, gumen adel le jo. Gumen hin sungin kiti, ni ana um kha, kahe. Hijeh chun, hiche ho chu hilou ding, eiho chu ahile. Idam sung uva. Yon le, on le, on sat. Amani dam sunga, tucha nupa ihi nalai uve, ti hi, kihetna dinga, hiche hi kikoi ahi. Hijeh chun, ipi hijongle. Nahon jong, alangkhat in, achanu bom um talou, ti ham hilouvin. Amani jal a chu, ikilungset nau le ikingailut nau chu, mang theilou a, chule puten jong, amani jal a chu, tute ho hi, het jing a, puten jong, ihet jing na ding uva chu, hiche chu, damsel a hung kikoi ahi ti chu, ana sumil louvin, ichin jing jeng ding hinte, kahin sei ho kicheh nam. Hiche chu hintin, sopite ho, mihem a kihin sei, kihin sei val jong tampi um e. Hijeh chun ipi hijongle, saba ho chu nasuhtoh tauve. Hiche saba ho chu langa in suhtoh uvin lang. Hiche nan suhtoh jou teng ule. Keima kachom pen hijongle. Katute ni jong vang kaboh nom. Phatthei kaboh nom. Hijeh chun, katute ni jong chu amani hung kipui thei hita jong. Amani vangbohna toh gom in, phat te ho um kha na in, keima kachom pen hijong, Pathen koma taona hin nei kati. Hiche chu tunia i program achaina hi. Langkhat in tuni in, keiho jong hi khuluk phalava phing tah in hung lengdoh kahi nai le, majouse ka, avat apa tampi um inte, jongle hiche jouse, avat ho jouse, Pathen mina nei ngaidam ding uvin kahung tauvin ahi. Hiche lah a, tunin, apa Len hihen lang, apa hihen lang chule, adang dang, aum jongle, seinom, phonnom, nanei uva, nahiu le, chomcha phat neipi ding kati. Hiche von toh kah le tamcha khat chom khat sei ta ding kate. Tuni phat hi, koi koi in idei, ginchat phat lou lai tau, so hung hi. Gel a hile, tuni hi, eiho program hi lang hile, tuni hi alang lang a kipah tah a, kilamto diu kipah tah a, tuni hi igon ding a lang hi jongle, Pathen program ahi jeh chun, eiho gel bang hin thil hi ahung soh thei tapon. Inao ho Chingthem hi apha lam tamtah hi kana gel u ahi. Jongle la, ginchat phat lou peh hin. Janhi chu, khovah lang chun aboi tai, tia le keiho jong hi. Ipi ham, imacha lunggel ji jong chu kinei poi. Hijongle la, thil ho hi, numei hi. Custom neite hi, va chu kilhah lou vai le, thi kimo vi thei lou khat ahi jeh a chu. Tute ho vin, khat a kei cha thi ho hi, avui thei lou vai hi. Custom nungjui a bol um lou mo hi. Ibol lou ngai a ta chu kan kalson u ahi. Kan kalson na va hin tute ho jong keiho gel le keiho ngaito sangin thil ho hi. Kitup kei cha in kilom tah in an bol u ahi le, ka gel ahile. Ka kipah in na chung va kipah thu kan phong e. Keiho gel dan a chu le hiti behseh ding a chu kan jih un lou ahi. Cha in a u chu. Atakeicha a, alhunna chu thi a kai a hoi ta, damsa hijongle. Atakeicha kivui thei ding pa chu deisahna chu kahung u ahi. Tun bol ding lom ho jong chu nahe uvin nang, nang bol uvin kipa min. Ahin bol hih jong chu keiho chu kho kasah diu chu kahi ti chu kasei nom inte. Ipi jongle, ti chungchang a hin, Hoichingthem chungchang a hin, apute, chule insung mite ho jong hin, lunghimalna ima kanei pouve. Kipah tah a, nang jong thi, hoitah a navui diu chu. Keiho jong kadeisah uvin, sile dinga chu kahung kalson u ahi. Ipi jongle, nang jong gimtah sum le pai jong tampi nalut diu. Tha le jung jong tampi nalut diu jong chu kahe uve. Phat seh hin keiho hi. Ka um thei pouvin, ka um vil thei pouvin. Ahinla thu le la chu. Insung mi hon, naboipi dan ho chu kaja uvin ahile. Tuni hin, atum beh in. Insung mi ho jouse takhel in, tute ho dan ti jeng ta uvin kati uvin. Insung mite ho, chute insung mite ho jouse le chung cheh a kipa thu kahin phong e. Ipi jongle tuna hi, bol ding lom ho in bol uva, sei ding lom ho in sei uva ahitan. Ipi jongle, tunung tuma jongle, langkhat a khanthei chu hi naipouvin, langkhat ti kai kimu hen lang chule, khonung khoma hijongle, hoiching them ta hijongle, langkhat i kihet them tou uva. Ngailu tah a, mailam in kou uva hi, pi le pu tu le cha hi, ngailu tah a thil ho hi i ngaito theina diuvin nang jong, hiche ngailutna kha ui pau i sutan pou tin, hiche ngailu tah in mailam uva jong hin, kan la khom u te kipa chu phat chomcha kang houlimna hin tin. Sei kila mai le Pathen min chu ngailu u tin chomcha kasei nu chu chan chu tante. Phat hoi, phat pai piu, hingjing Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Tuni, kachanu thi hi. Ei song ka atong kha in, mi jouse chu ei suh kei jong le. Mi damlou, mi veise kihi. Hung soh dia jong kakigon lou ahi. Lei hin gal kai ding jong kangap lou ahi. Kei le onsat pu hi. Kong khat a tou bom kou ne. Chu, dan chu. Hung lou ding kati hi. Lei a chun lungche tan ei tiu hi. Kahung chu lut lou le. Mi upa kahi lou, um poi ta hi. Hung kiham bol a, Pathen koma hoitah a thumna kahin pe a, hung kalson kahi. Tuni hin, hung kivailhung in ahile. Tute lou ho, ti mai kating. Na thilbol ho hi, kakile pat lam in, keima jong hi. Iti hin program ho hin gong uvin ati, hin bol un te ti hi. Kagel kha lou beh hi. Hichu keima hung kon dan hi. Chamber a hung kon kahi. Chunu hi. Akila nailou hin. Che ding. Sa gatha ding. Chai le nga chu kagel lai. Lai vang in. No, nan bol phat chun cha hin kei jong lesson tampi no kunin kakijil doh kit in. Kakipah in. Kaching thei me nei ho dinga. Lei khat in dohpeh u hin. Adoh nu hi tunin. Um ta hi jong le. Alei chu adoh doh tai ti hi kan phondoh nom in ahi. Hichu sat pu um in, onsat ahin, chule anoiya Leon atiu. Amani ahi. Hichun kagel lai le, Pathen in, ngitem jong hi, aphat chan eidalhau ta jongle. Pathen in, phaitah phatthei boh ahi ti, achate nia konin, mu thei um e. Hichun, tuni hin, mihem hina chun, hospital a um jong chun, keiho insung mi jong hi, rotation a kong kilah ve ve u hi. Le achaina chun, kachanu hi agache in, jan lha chung lung hi. Hepa, kanaonu khu, damnante, ati chu. Ajingkah a chu kaja hi. Hichun thu kaja dan hile. Napohnat dan u, nangailut dan u hi, tuchung hospital um sunga hi, mi jousen, amit a mu soh kei. Kei chun hung mai jongle, athu hi kaja collection kabol soh kei. Hichun nangailu mong mong ve ti hi, apan jong ahin sei in tin kale. Phaitah min khoba cha ngailu, ipi kasei dam ti hi. Tuni jong phat nanei dam, nanei lou dam ta question kabol le. Ken nei da tan kate. Isun na bep, ka na bep ti. Ahoi sele ta. Ijo a kamalai in sei pa hi. Kei dia kachapa hi. Ai kahaosa pa hi. Kei hi le, hoiching them dinga apalen kahi. Hoiching them dinga aupa hi ma hi. Hichun, tunin, cho jouse chung chun hospital a patsa. Tuni chan geiya, kang vailhun uva, tuni chan geiya nom dan u hi. Kakipah mama in, kakinchat lou beh, tileng, pem khat, otherwise khat mo gel uvin ati, ahi pa ni. Kakipah mama uvin. Keiho hita bolna kilom keina uvam ti joh hi, kaseidoh nom hi. Hichun, imakho uva hin, tun, jo kabepa jong ahin, Papau in ahin seina chun damsel khat kahin batsah nai uve. Chu damsel chu, onsat le, anaopa toh in gui jop jop diu tina pa chu, khanggui jong hitan ahi. Chun, kipah tah in chun chu eipompi uvin lang. Tunung, onsat pa jong hung ding ahi. Ama hung ding hi, tua hi ken, Gal khat a kanei hi, ti chu. Ading dan hi, nahon jong chu chu nakichat u hi. Jongle damsel in hung lhung in tin, thil jouse chu. Eiho bol thei ipon. Asempa hingjing Pathen in ahinkho lah kit ei bou ve ti hi. Cha hi mihem ilungmon u ngai nahi. Hichun nung le ikimuto nau a, kijachatna ima umlou beh, kingailu soh kei kit u tin. Chule, katute ni hinkho jong hi, hoitah in hin sempeh u lang. Ahithei chan in, keiho jong, cha chun, a backup in hung pang jing jing kate ti hi, hin sei kati, thusei theilou kei ni, kasei kei jongle ngaidam in, hichan chun ngatang kate, kakipah e. Koi tabang, tute lam kiti tan te. Seidoh nom, phongdoh nom nanei uva ahile, chomcha phat kahin pe uve. Kingailu tah a, Pathen in ngailutna khaogui a eina kan gom nau, tunia pute hon jong hiche ngailutna khaogui a nahin kan uva. Natute ho, ngaidam nabom a nahin khum uva, ngailutna neitah a tunia khankho neihung thopeh na chung uva hin. Kakipah uvin nangho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin phong in ahi. Vaibol, vaihom hi nathem mama jeng u, nalung u nagel them lheh jeng uvin. Gasei jouse, ga kisei hen lang hile. Mi bang khat khat chu hitabang ni teng le. Tute hon pute gakom ding kiphalam umtah dinmun a mi ding jui ahi. Tunin kot lentah neihon peh uvin ahile. Kakipah uvin. Onsat ahin, Leon ahin. Tunin anu umta hih hen lang hijongle. Nangho phe le vo ahi. Hia chu amani damlai sunga chu, nahon jong phat ong nanei seh le, hoiching thei umta hih jongle, tute ni kavova chu, neihung vil uva keihon jong, kahung thei chan uva, pute kahung vil uva. Hichun, ikikah lah uva ngailutna tunia hoiching thei min, ideilou pen jongle, ngailutna muchi eitupi pau hi hon, atui sunga ipan jom jing diu ahi ti hi pute jong. Kakipana chungchon a kaga tepna nom hi intin. Tuni in, alangkhat a gasei ding chun, man le mol chungchang a jong. Mi bang khat te hen lang le tunia hi ban gol jetna, bang sah bang lang kurung karang saloi mi um da lou hi. Ahinla tuni hin. Chungva thilsoh ho hi nahon jong nahethem uvin. Chuteng le natute nei ngailut nau le adeh a, onsat le Leon na ngailut nau jal le, Pathen na jabol na jal uvin. Chonnem tah in keiho sang sang in kiphalam jo in, khankho na tho uvin ahile, hiche hi keiho a dingin jong kiphalam um dehset in. Chuteng le kakipa nau chungnung khat jong ahi in. Hichun malampi a jong Pathen in nangho jong phatthei naboh uvin tin, tu le cha a dinga kingaina mipu, mipi lhingset le malam hinkho a inchen louchen a jong Pathen in tamtah in phatthei naboh uvin tin, adeh a tute ni onsat le Leon a dinga jong kipa ni, lungdon ni, bel tah, bel jing thei. Chuteng le kingahna mipu mipi hung hi jing ding uvin jong kahin temin. Sei ding hi atamin ahinla. Iha sei behseh u le mihem kihi jeh chun, iti ti dia ilungthim langa hung kino teng le hin, isei lou lou ding gel lou lang lam jong akisei doh jin. Hijeh chun tuni a pute hon, khankho kachung uva nabol ho chung uva hin, natuteu jong kakipah uvin kalung alhaisel e ti pa hi, chapang pen hijongle, nangho chunga kipa thu kahin seidoh nahi. Hi intin seikhel um a le, Pakai min in kingaidam hite uve, kakipah e. Kasei nom ahipoi ken. Ima jouse hi, sei lou jong hotave. Tuni kho a kasei nom pen kit khat chu. Thithem, tarik 11 ajan operation kibol bol in. Anu le apa ahin jal dal in. Adang kasei poi, Thithem pa. Na hi, mi kasem de, ti chu kakam sang ahi jing e. Chutoh lhon chun tuni le kon jong. Nangho thu thu ahi, pi chu kapi ahi ta e. Kapi jong ahi ta e. Nangho ti phat na. Thithem pa hin, apa lin nei, apa, ka u te ho nei ve. Iti phat la nakibol diu ham nangho thu thu ahi, nangho phat phat chu. Ahi ti chu tuni kho a, mipi lah a chang khat la, sei sanga chu, tu pet in seidoh lem, ti hi, chu kasei nom ahi e. Ti a chun, nangho khut a kakoi ahi e, nao min bol chu, chu phat le, pen pen in e, thil khat in sei ta ti le. Ajinga hi, ho, tongkai, Child specialist pa khu nao asen jing lou kivetsah ji ahi. Katute koma nao kavetsah uvin, kati le nu hospital a kavetsah uvin. Newborn tina ni ji uvin. Ahile kei kalhun lhun ipi jong a, kachapa, amilai pa, aneo pen pa bana khu, Boi, boi, nachapa min ding chu ipi ham khat, sappao min chu eiho min theng ijah thotho hin sei doh, kati le, Joshua ati le, anu koma kasei le, hepa kadei hi ati le, kana dei lou le, nakidong man lou hin na. Boi, nakidong man lou, nang nadei pen tah, onsat jong apen a pat in. Anim nem, anim, akou lhem ding pen, nangni nupa, nang kape, nadei tah nakisem. Amin tah vang kasei doh lou ding ken kakisem. Kati banga chu tua chu, amin tah chu napan kisem nante. Na, nang apeng nu, apen nanu, anu nahi in. Amin lhem ding chu nang nadei pen kisei tan. Chun nanaopa sei vanga chu ipi lhem mo ham, kati le ama in. Ti ti min. Tua isei u chu Leon ti hi ahin kisem ahi in. Chu ahi jeh chun, chu ahi e. Tua chu, te ho, nao min bol chu, kama sohsa ahi in. Nangho in phat teni tin hiu chu bol thei ahi. Nangho khut a um dan nalai ahi e. Ijo khat le, nao boi jeh hin tin, jo khat le, ipi ti ham khat chu, nagel kha uvin nate, gel hih uvin. Ti chu kaphondoh a. Chu chu kana seidoh ahi, kasei nom chu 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 ahi. Tah kahi. Thu kasei jongle, kalhisoh lele. Ahinla, jo le kihoulim lou le. Nangho chu, Thithem pa hi, lunghang ham, alungnom mo ham, ti khat chu nagel ding jeh uva chu kam ding ahi, sei jong jong um pon. Ahin, ken kana tep chu adang hipon. Pathen nung chu jong le Khoichingthem chu hospital a thasang potdoh ding, chukit le. Apen ni hin, U Simeon in, ati, Thithem pa nao pasal khat ahi, nang kamin nakibol ding ahi, ati. Kakipah behseh in kei jong. Ahinla, anu hi ti ding lam kahepon. Tua hi, anao min bol ding dan jong hi, kalunghai tah dong lai ta kei. Ipi nam kati le, anu chu hospital a potdoh ding. Kei jong kakitepna khat hin, kelchal khat so tin. Itute agim jouse hospital a, na, naosen min bol ding e ti hi kana sei hi. Ahinla, Jesu mihem lunggel ahi. Pathen in ipi program anei ham ti vang chu kihe tapon. Pathen program lunggel a iche mai diu hin tin. Ahin tun jong Simeon in ahin sei, nao min chu nakibol ding ahi ti. Kasei ma banga chu nao min chu kahung bol diu ahi. Anu um ta hih jongle, concert pa hung ni le, nao min chu kahung bol thotho. Chu hin tin, ken adang sei leng. Khat hin tin. Chu kan seipeh nei, kan seipeh lom le nei ngaidam in na. Ijakai jouse thil hung kigong le hung kibol ho ahin, tuchung thil chungchang a itoh un ho chunga puten nei ngailutnau jal in nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Kalung alhei sel e ti toh kahin phong e. Chan chu tante. Pute ahin, tute ahin. Lungngaito jouse sei tauvin. Hichun tun, hijongle, tunia ipu ipate hon sakhothei ati. Hiche sakhothei na dinga chu alang alanga mi thum thum kilheng uvin lang. Hiche chu check in chu bol u tin. Check in iche jou teng le program te ho jouse chaina keima taona nei ing kate. Ai le cha, cha, cha la. Sava le cha nagel diu hitan tin, umdan chu sava le cha kile ding ahin tai, sava le sava nang kile diu ahitai. Chun, ve pan. Kile. Ahilou le, nom kiti. Tuna chi saba hi, sakhothei kiti ahi. Hoichingthem te le, hiche tute le pute kikah a, ahettoh na ho cheng nei tauve. Hichu na suhmil lou ding, tin khonung le, jam tin kinel ham khat angam kha ahi jongle, um jong chu um da tante. Ka thei nom. Asei jong se na cha hung tin, ti ho jong chu um dan tin, jongle. Eiho kikah a kilungset kingailutna, kihetto jingna, ahe jing dinga, na ho cheng chu, tuni a, sakhothei, na chanu ahi te, ti hi, na kihet jing ding mai inte. Hichun tun, ahi ti talou mana, alang ala sei ding jong sei na sei chai chai tauvin, ipi hijongle, mihem a kihinna. Tuni a, keihon jong kabol uva, alhinglel tampi um e ti chu, keihon jong kahe doh. I kingaidam ding uvin, ngailut temna, tute ho koma, kahung tauvin ahi. Chu hin tin, ipi hijongle, pate ho lhandohna le, vangbohna neo khat, keima lhacham pen le hamlou pen tah hijongle, Pathen koma, taona hin nei kati. Hichun mipa hinkho, Ezekiel themgao pan asin. Mipa hinkho hihen lang, chapa hinkho hijongle, hinkho jouse abona keiya ahi ti Pathen thangvahna. Amen. Hijeh chun tuni hinkho neipan, Hoichingthem, aphat le nikho dungjuiya ala ahi. Ipi ham aman atoh nom, abol nom ihepouvin. Ama chun thil khat chu bol nom nante. Nalungsetna lhalim noiya nachate ho nitin le phat tin in vannoi hin. Tunin vannoi leiset boina jat chom chom tampi lah a jong, tunin keiho insung a jong Pakai, tucha nupa kahina kah ding le kisona eilun. Hijongle nangman Isaiah themgao pan asei, Pakai, hinkho jouse nanga ahi. Ezekiel themgao pan hinkho jouse nanga ahi ti kichen tah in amu. Hijeh chun mipa hinkho hihen lang chapa hinkho, hinkho jouse keiya ahi ti. Hiche bang chun tunin nangman nadeitah in kachanu, kanaonu, kamounu, kasopinu, ahinkho nangman nakhut a nahin kivopsah tan ahi. Hiche chungchon a, tute ahin, pute ahin, kachonna ngaidoh louva, bol ding doh, toh ding doh ho jouse, tuten jong abol ding doh nahin bol uvin, puten jong abol ding doh nahin bol uvin. Hiche chungchang a Pakai, nangma lungsetna vanga ka program te ho lolhingset a, eilolhinsah uva, eichaisah uva, kahou, kabeh, kabel u chung Pathen nangma nahi jeh in namin loupi kahin thangvah nahi. He Pa, tunia ka program te ho, hiche katoh kabol te ho jouse hi, khonung teng jongle, kanao, kachanu, kaloinu, Hoichingthem, ama um tahih in Pakai. Achate ni jal a, aitah a, akhang akhang a, kilungsetna le kingailutna kahin nei theina diuvin, nangman tunin apute jong, chule insung mite ho jouse jong, naphatthei neihin boh diuvin na a kataovin ahi. O ka Pathen, tunin aman eidalhah peh u hiche chapang teni hi nangman nakhut a nahin vopsah dingin Pakai na a kahung tao kit in ahi. Ijeh inem itile Pakai, tunin nangman hiche chapang teni hi nangman hin nalhagao in hin ching jing inlang, ama hin pui jing. Kelngoi chin banga nangman hin chingtup uva, chapang lah a jong ka Pathen, nangman chapang phapenpen nahin soh din Pakai na a kahung taovin ahi. Hepa, chapang khang ahin khokhel a, gollhang khang ahin phah teng jongle Pakai, nangma lhagao in hitichun gollhang lah a gollhang phatah nahin soh a, chule vannoi leiset a dammo veisetna konin nangman huhdoh inlang, chule neh phalou don phalou a konin huhdoh inlang, chule gol phalou pai phalou a konin nangman ong lentah in khen inlang, chukit le thunoh lungjin bautam ijakai achunga nangman hin sutlhap peh a, nangman mipa khang ahin phah teng jongle Pakai, mipa te ho lah a mipa phatah nahin soh a, dohthei sotthei mipa hung hithei nahon dingin nangman vang nahin boh dingin ka Pathen a kahung tauvin ahi. Tehse khang ahin man teng hon jongle Hepa, nangman tehse lah a tehse phapen nahin soh a, tehse lah a tehse hijongle dohthei sotthei tehse pu nahin soh ding Pakai, nangma panpina le kithopina, nangma venbitna le ventupna ngaiyin Pakai, nanga kahung tauvin ahi. Tunia ka program te ho jouse ka pu ka pa, chonna ngaidam la kasama kabol te ho jouse kabol khel lam khante ka Pathen in, hitabang kanei khah u jongle nangman nei ngaidam uvin tin nanga katauvin ahi. Hepa, hijeh chun tunin nangman tu le cha hina le pi le pu hina, kilungsetna le kingailutna guitan louva nahin lhau a, kilungsetna le kingailutna sang cheh joh a nangman naphatthei nahin boh joh dingin nanga katauvin ahi. Hepa, ka program kahin chai teng u jongle keiho jong in lama kile loi khat ka um diu ahi. Nangma Lhagao Theng ma nahin pui uvin lang, gari jong Pakai, mihem khut suh louve, nangma nahin vettup uvin lang, damsel a kalhun kahse uvin, nangma Lhagao Theng in nakhut a nahin vohsah dingin nanga katao kit in ahi. Kadalhah ding u, insung mi, khosung mi, houbung mite ho jouse nangma Lhagao Theng in hitichun janpi khut vah a nangman umpi jing a, tu chunga kasopi kanao u, Haiching Thingkin program te ho jouse loupi tah a ahin bol uva ahin chai kahse uvin, nangma Lhagao Theng in nahin chenpi a nahin umpi jing a, hiche program te ho jouse nangma bantha a ahin chai theina diuvin nangma panpina le kithopina ngen ka, nanga kahung tao kit in ahi. Kakimuto khom kit kahse uvin, kachanglhetna, kahollhetna u ijakai a nangma Lhagao Theng in ma nahin pui dinguvin, tunin keima lhacham le hatlou pen tah jongleng, kasopi hijat thakhel in Calvary Cross a thisan mantam tah eihuhhing uva nahin sol uva, Nazareth Jesu minin kahung tauvin ahi. Amen.